Malawi Today. President wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika watsindika kuti boma lake likuchita chilichonse chotheka kuti miyoyo ya Malawi ikhale yabwino. President Mutharika amayankhula pomwe amafika mu mzinda wa Blantyre kuchokera mboma la Mangochi. Profesa Mutharika anachulapo za kusintha makamaka kutsika kwa katundu ofunika kwambiri pa moyo wa wanthu monga chimanga, zomwe ati Amalawi ochuluka akukwaniritsa tsopano kugula pa mtengo otsika. Mwayi mtumodzi walemba ripoti. Mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika wafika ku nyumba yachifumu yasanjika mu mzinda wa Blantyre kuchokera mboma la Mangochi. Polankhula kwa anthu mwanasonkhana pa Nando's mu mzinda wa Blantyre, Profesa Mutharika anati ndokondwa kuti mtengo wa chimanga watsika, zomwe zithandizire masomphenya ake oti pasapezeke munthu akufa kamba kosowa chakudya. Mtsogoleri wa dziko lino walimbikitsanso anthu kuti apititsana ku sukulu pamene sukulu za sekondari komanso za primary zili zaulere. Konga ine nongeza baada ya amene wafa ninja alibo wina akuja kiteze kapilanyika donse tikuja chimanga kawanza chimanga chibaru kwa mbili sobane kata 15,000 naya wiki makisika komanso mitangulani sanizina yese saso kulisika kwambiri. Pa ntchito yokonzanso misewu, Profesa Mutharika wati boma lake layika chidwi chachikulu pa ntchito yokonzanso misewu makamaka yomwe yaonongeka. Profesa Mutharika wayamikanso anthu a mu mzinda wa Blantyre kamba kovotera aphungu komanso makhansala a chipani cha Democratic Progressive DPP pa chisankho chachibwereza chomwe chachitika posachedwapa komanso chisankho chimene chinachitika chaka chatha. Profesa Mutharika akuyembekeza kugwira ntchito zosiyanasiyana za boma mu mzinda wa Blantyre. Mwayi mtumodzi, NBC. Unduna oona za ubale wa dziko lino ndi mayiko ena walandira zikalata za ukazembe kuchokera kwa mkulu wa bungwe la International Federation of the Red Cross Akopani Masiro. Amasiro apereka zikalata za ukazembe potsatira kukhazikitsidwa kwa ofesi ya IFRC ku Zimbabwe, yomwe cholinga chake ndi kuyang'anira mayiko a Malawi, Zambia komanso Zimbabwe. Nduna yoona za ubale wa dziko lino ndi mayiko ena a George Chaponda yati boma lipitirira kugwira ntchito ndi IFRC pothandizira kuti anthu ambiri akhale ndi upangiri olimbana ndi vuto la ngozi zogwa mwadzidzidzi. Tikukondwa kuti anabwera nditu kuzapereka mapepa lawo ndipo ife tizapitiriza kugwira ntchito yabwino ndiwo. Bwanji tikunena kuti ntchito yabwino chifukwa tikudziwa kuti a Red Cross ndi International Red Crescent Societies akhala akuchita zinthu zambiri mdziko lino. Pakakhala nkhani ya flood yawa kapenanso zinthu zina zochitika ukunduku, timaona kuti iwo ndiye amabwera kuzathandiza komanso kuwaphunzitsa ngakhalenso zisanachitike ngozi za mitundu. Iwo amabwera kuti aphunzitse anthu kuti zimenezi zisanachitike. Komanso taona kuti iwo wandife nditu tikugwira ntchito limodzi kwenikweni zimene amachita iwo zolimbikitsa nkhani za chitukuko zathu za mdziko. Monga tizo pakakhala ngozi tikunena nkhani za ngozi zimenezi zokhuzidwa chifukwa cha madzi amene akukokolola zinthu, iwo amabwera kuzathandiza midzi muja. Amasiro omwe akuyimira dziko la Malawi, Zambia komanso Zimbabwe ati alimbikitsa anthu m'madera aku midzi kuti akhale ndi upangiri opewera ngozi zogwa mwadzidzidzi. Ndipo mtsogoleri wa bungwe la Red Cross kuno ku Malawi, a Innocent Majia, wati ndokondwa ndi kukhazikitsa kwa ofesi.
kukabwera zinthu ngati disaster. Red Cross ya ku Malawi ili ndi malire opangira olowira respond kuyankhira zoterozo. Zikapitira pamenepo zimafunika federation abwere kuti adzathandizire. Ngati tidakakhala kuti tilibe office ya federation kuti ngati mene officer abwerera kudzakhala ku Malawi chonchi zidakakhala ndi malire kuti tikhoza kugwira ntchito ndi malire wena osapitira pamenepo kumbali zonse ngakhale ndalama. Koma kubwera kwa office iyi zikutanthauza kuti malire amenewo adzipitirira. Malawi Red Cross itoyamba kulekezera pamenepo ndi pa federation abwera kudzathandizira kubwera Malawi kuno kudzakhazikika kumatithandizira kugwira ntchito kupita chitsogolo. Chinthu china nchakuti iwonjezera kuthamangitsa ntchito zathu za Red Cross. Mbuyomu tilibe office imene yasanabwere kuno kudzakhala tikafuna thandizo pabwera disaster. Ndiye kuti ndalama zichokere ku Geneva zifike office ina kaya ku Kenya zikhalenso nthawi achita approve atani zisanafike Malawi zimatenga nthawi. Boma la Malawi lapempha maiko amu Africa kuti adzikhala ndi mfundo zimene zingathandize kumanga maiko awo osati kugawanitsa wanthu. Nduna yona za ubale wa dziko lino ndi maiko ena a George Chaponda ndiyo yanena izi ku Lilongwe pamwambo okumbukira kuti patha zaka 32 kuchokera pamene anthu ochuluka a mtundu wa Chitutsi anaphedwa ndi wanthu a mtundu wa Chihutu ku Rwanda. Tili ndi ripoti. Chaka cha 1994 ndichosayiwalika kwa anthu a mdziko la Rwanda komanso dziko lonse lapansi kamba kakuti m'masiku 100 okha anthu 100 a mtundu wa Chitutsi anaphedwa ndi anthu a mtundu wa Chihutu. Enanso a mtundu wa Chihutu amene adatsutsana ndi zakuphanazi nawonso adaphedwa. Kuphanaku kunachitika kuyambira pa 7 April mpaka na pa 19 July kamba ka kudana kumene kunalipo pakati pa mitundu iwiri iyi. Mchaka cha 2003 bungwe la United Nations linakhazikitsa tsiku la April 7 kuti likhale tsiku lokumbukira zinthu zimene zidachitika mdziko la Rwanda. Pachifukwachi nzika za mdziko la Rwanda zimene zikukhala kuno ku Malawi zinasonkhana mu mzinda wa Lilongwe kudzakumbukira tsikuli. Polankhula pamwambowu nduna yona za kunja kwa dziko lino komanso ubale ndi maiko ena a George Chaponda anati atsogolera maiko amu Africa akuyenera kumalimbikitsa ubale ndi mgwirizano pakati pa anthu awo osati kugawanitsa anthu mdziko. Achaponda anati maiko amu Africa akuyeneranso kuphunzira kuchokera ku Rwanda kamba kakuti ngakhale dziko la Rwanda lidagawikana pakati ndipo zinthu zambiri zidawonongeka koma lakwanitsa kulumikizananso ngati dziko limodzi ndi kupita patsogolo pa nkhani ya chitukuko. Taphunziraponso kuti ngakhale dziko litawonongeka mungathenso kubwerera back chimozimozi kwathu kuno. Dziko lathu lisinali kuti lawonongeka kwambiri koma chifukwa cha usogoleri wathu wa Professor Arthur Peter Mutharika tikubweza limodzi zinthu kuti zikhale mmene zimafunikira kuti azinthu azikhala okondwa kuti kwathu kuno ndi ku Malawi. Chimozimozi ku Rwanda zimene achita iwo pa nthawi imene ichiyambire paja ndi zinthu za chidwi zopangisa chidwi maiko ena chifukwa sopano lino kumene kuja ndithu chitukuko chikuoneka bwino anthu akudya bwino. Kazembe wa dziko la Rwanda kuno ku Malawi a Emmanuel Bugingo anati pakadali pano mitundu ya Atutsi ndi Hutu ku Rwanda ndiyogwirizana ndipo adakhululukirana. Iwo anati maiko amu Africa akuyenera aphunzirepo pa zimene zidachitika ku Rwanda chifukwa izi zidachitika kamba ka anthu ena andale amene anali ndi zolinga zoyipa. Pamwambowu panalinso kuyatsa makandulo zomwe zimayimira chithunzithunzi chakuti kutsogoloko kuli chiyembekezo chabwino cha anthu a mdziko la Rwanda. Patrick Dambula, MPC, Lilongwe. Unduna wa zamtengatenga ndi zomangamanga wati boma ndilodzipereka popititsa patsogolo ntchito za chitukuko cha misewu ponena kuti ndi nsanamira ya chuma ndi chitukuko cha dziko lino. Nduna mundunawu a Japi Muhango inayankhula izi potsekulira msewu wochoka pa Crossroads kufika pa Kanengo mu mzinda wa Lilongwe. Emmanuel Chikonso walemba ripoti. Nduna ya zamtengatenga ndi zomangamanga a Japi Muhango inayamba ndi kuyamikira boma la China kamba ka thandizo lawo pa chitukuko mdziko muno kuphatikizapo msewu watsopano odutsa galimoto zinayi wochoka pa Crossroads kufika pa Kanengo omwe unayamba mchaka cha 2017. Msewu ndi wa makilomita
okwana 9.5. Amuhango ati boma la Mutharika ndilodzipereka pokuza ntchito za misewu ponena kuti ndiye gwero la chitukuko cha chuma cha dziko lino ndipo ntchito za malonda zimapita patsogolo. Mawu okondwa kwambiri kuti ntchito zimene anayamba kukuta moyo 2 His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika zikupherezeka. Ntchito imene tinayamba mu 2017 kusanira zimakata ndi azathu ku China, lero lino tikusegulira msewu. Ananena akulukuta moyo kuti ntchito zimene anayamba okha azazimaliza okha. Chimodzi mwa iwo ndi zimenezi. China mwa icho ndi bridge la Lilongwe lija. Ndi zina msewu M1 nzambirimbiri zimene anayamba ndipo azimaliza okha. Amuhango adzudzulanso mchitidwe osasamalira chitukuko chomwe boma lamanga ndipo ati nkoyenera kuti mzika zonse zitenge gawo posamala chitukuko cha dziko. Zitukuko boma likamanga ndi zathu tentisamalire tisaononge tisabe chifukwa timakhala tikuzibera tokha tikuononga katundu wathu yemwe amene timugwire malamulo agwira ntchito ndithu kuti zimene zisamachitike ndi uthenga umene timapasa azathu apolisi komanso asite. Kazembe wa dziko la China Liu Mziu ati ntchito za chitukuko zotere zikutanthauza ubale wabwino pakati pa dziko la Malawi ndi dziko la China. Kazembeyu analonjezanso zopitirizanso msewu kuchoka pakanengo kufika ku bwalo la ndege la Kamuzu. Ntchito yomanga msewu wa M1U inayamba mchaka cha 2017 ndipo ndi ya 44 biliyoni kwacha. Emmanuel Chikonso, MBC Lilongwe. Akuluakulu oyendetsa ntchito ya bungwe la chikhalidwe la Mulako wa Alomwe Cultural Heritage ati ndodzipereka kupitirizabe kusunga chikhalidwe komanso kuthandiza kutukula umoyo wa wanthu mdziko muno kuphatikizapo anthu a mtundu wa Chiromwe. Izi ndi malinga ndi chikalata chomwe atulutsa chosankha a Montfort Mphatso Hoahoa ndi a Jubek Monjeza kukhala mamembala atsopano oyendetsa nawo gululi Board of Trustees. Chikalatacho chomwe wasayinira ndi wapampando wa board ya Mulako wa Alomwe Amuchanakwaye Mpuluka chati anthu omwe awasankhawo ayamba kugwira ntchito yawo kuchokera pa 1 mwezi uno. Malinga ndi chikalatacho bungweli lili ndi chikhulupiriro kuti anthuwa athandizira kupititsa patsogolo cholinga cha gululi. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC. Bwanji tikumbutsane mitu yake. Tipitirize nkhani zathu ndi nkhani yokuti alimi a mbewu ya nandolo mdziko muno awalangiza kuti apeze njira zopangira zinthu zina kuchokera ku nandolo ndi cholinga chakuti adzipeza misika ya nandolo mayiko akunja. Wapampando wa bungwe la alimi a nandolo Mayi Susan Chimbayo ndiye wanena izi pa msonkhano wofuna kukambirana njira zopititsira patsogolo malonda a nandolo mdziko muno. Mayi Chimbayo anati nandolo ali ndi kuthekera kobweretsa ndalama za mayiko akunja mdziko muno. Iwo akufotokoza. Chifukwa anthu anali omasuka kuyankhula amene akuganizira umene uli mwa nandolo ungapitisire patsogolo. Nandolo ni mbewu imene ingabweretse forex kwa chifukwa chonena kuti sitipanga amene zimayenera kukhalira imapezeka utani amene timalima nandolofe tikupitirirabe utani kukhala osauka osapindula. Ndiye pali njira zambiri zimene zingatithandizire kuti ulimi wathu wa nandolo upite patsogolo, alimi nyache ndi kupindula. Komanso panali mabuyers ma processors amene anena zofoka ngati zimene timapanga ife alimi. Ndipo mawu ake mkulu wa dera la chitukuko cha ulimi la Blantyre ADD Mayi Anile Nsukwa analangiza alimi a nandolo kuti adzikhala m'magulu kuti adzigulitsa nandolo wawo pa mitengo yabwino. Kutenga malo mwina maboma pafupi 5 akuzala kwambiri. Ndiyeno chimene takambirana kumano umene tinali nawo ndi anzathu amene amatithandizira taona kuti chimene tikuyenera kupanga chonena kuti nandoloja asamangogulitsa mmene alimi athu koma azitha kumupanga kuti pachizungu amati value addition kuti amusandutse akhale
ndi zakudya zimene tikhoza kugulisa ngakhale kunja. Apolisi m'boma la Ntchisi amanga banja lina poliganizira kuti linapha aganizani Phiri azaka 30 omwe amagwira ntchito ngati mlonda ku African Village Produce Investment ndipo thupi lawo anakaliponya mu mtsinje wa Buwa. Ofalitsa nkhani za polisi m'bomali Asalome Ziyambo wati oganizidwawa ndi a Yeresani Chakukulira azaka 65, akazawo a Esther Chakukulira komanso mwana wawo Isaac Yeresani wa zaka 30. Aziyambo ati padakali pano sakudziwa zifukwa zomwe banjali linachitira izi, koma kafukufuku ali mkati ofuna kudziwa zifukwa zomwe zinachititsa komanso akusakasaka anthu ena awiri omwe akukhudzidwa ndi nkhaniyi. Ndizoonadi kuti tamanga anthu atatu apachibale amene tikuwaganizira kuti anapalamula mlandu wokupha Ganizani Phiri amene anadziwika kuti wasowa pa 19 March 2026. Amakamaka Ganizani Phiri anali atapita ku ntchito komwe amagwira ntchito ya ulonda ku African Village Produce Investment, ndipo pa tsiku limene lili atapita ku ntchito sanabwererenso ku nyumba, ndipo ngati apolisi tinayamba kusakasaka munthu ameneyo zomwe zatipangisa kuti tikamange anthu amenewo atatu abanja limodzi amenenso ndi achibale ake a malemuyo. Anthu omangidwawa ndi bambo ake a Yeresani Chakukulira zaka 65, mayi ake a Esther Chakukulira ndi mwana wawo Isaac Yeresani wa zaka 30, onsewa amachokera muzi mwa Kadzaye, mfumu yaying'ono Masanya ku Ntchisi konkuno. Zadziwika kuna kuti atamupha m'bale wawoyo anamumangirira panjinga ndikupita nayo ku mtsinje wa Buwa komwe anakamponya kumene koko, ndipo ifeyo ngati apolisi pakadali pano dakali pakalikiliki kuti tipeze thupi la malemu ameneyo komanso kumanga anthu ena amene akukhudzidwabe ndi nkhani imeneyi. Ndipo munkhani za masewero boma lati lipitirira kuthandiza kukweza ntchito za masewero osiyanasiyana mdziko muno kudzera m'matimu omwe ali pansi pa kalabu ya civil service omwe amalandira thandizo kuchokera ku ofesi ya mtsogoleri wa dziko lino ndi nduna. Mlembi wamkulu mu ofesi ya mtsogoleri wa dziko linoyu Al-Rashid Nterera ndiye wapereka chitsimikizochi pamwambo opereka mphoto kwa osewera omwe anachita bwino ku makalabu chaka chatha. Zambiri mulipoti la mtolankhani wathu Foster Maulidi. Amterera ati kalabu ya Sivo ndi msanamira wa chitukuko cha masewero osiyanasiyana mdziko muno kamba kakuchuluka kwa masewero omwe ali pansi pa kalabuyi. Iwo ati boma ndilodzipereka kupitirira kukweza ntchito za kalabuyi ndi kusamalira umoyo wa osewera. Amterera anapitiriza kupempha makampani ena kuti athandizire pa ntchitoyi. Osewa ma sports code ali ndithu ndi budget line imene unena kuti football budget line yawo ndi handball, athletics ndi ena otero zonsezo zilipo. Mwina iyo sivuto kwenikweni kuti ndalama zilipo pa budget line kapena palibe ndalama zilipo. Mwina nkhawa ndiongonena kuti ndalamazo ndizokwana nje ndalama monga mmene muyidziwira palibe amene ananenako kuti ndiyokwana. Koma mbali yathu tikuyesetsa kuti nthawi ikakwana mwezi ukatha funding ipezeke kuti iwowa asamakanike kupanga zimene anakonza kuti apange. Mkulu wa bungwe la Malawi National Council of Sports Jim Kaluwa wayamikira ofesi ya mtsogoleri wa dziko linoyi kamba kachidwi chake chokweza masewero kudzera muthandizo lomwe imapereka ku kalabuyi. Kaluwa anakumbutsanso matimu ndi mabungwe kukhala ochilimika posaka thandizo la zachuma kudzera m'maubale ndi kampani zina komanso kudziyimirira pawokha kudzera mu ntchito za malonda. Imene ndi nkhani imene ndakhala ndikumalimbikitsa masiku onse, ndakhala ndikunena inu muulizi waso sindingangodikira boma kuona tino ndalama matimu ma sporting district ena aliwonse akwenda kuti achilimike ayike njira zonena kuti azita kuzipanga ndalama zakuti kwawo njira imene ndiyakuti ndiyofunikira palibenso njira ina iliyonse. Pamwambowu osewera amatimu ampira wa miyendo, wamanja, darts komanso othamanga
alandira mphotho zosiyanasiyana. Kalabuyi yaonetsanso uniform zomwe igwiritse ntchito chaka chino, komanso kampani ya Pinnacle Financial Services yomwe yapanga nayo ubale watsopano wothandiza timuyi ndi ndalama zokwana 30 miliyoni kwacha. Foster Maulidi, MBC Sport. Kupitirira ndi nkhani za masewero, matimu awiri a mpira wa miyendo wa atsikana a dziko lino agonja masewero awo. Timu yayikulu ya Scorchers yagonja ndi timu ya Australia ndi zigoli 5-2 kumpikisano wongopimana mphamvu omwe ukuchitikira ku Kenya. Malawi ikumana ndi India masewero ake otsatira. Ndipo pabwalo la bingo mu mzinda wa Lilongwe, timu ya atsikana ya osewera osapyola zaka 17 nayonso yagonja ndi zigoli 2-0 ndi timu ya Burundi masewero oyamba amundime yodzigulira malo kumpikisano wa pa dziko lonse. Matimuwa akumananso masewero achibwereza loweruka sabata yamawa. Maiko a Iran ndi America alephera kugwirizana mfundo imodzi pa zokambirana zomwe zinachitika mu mzinda wa Islamabad mdziko la Pakistan. Malingana ndi wailesi ya BBC, yemwe anayimira dziko la America pa zokambiranazi, a JD Vance wati mfundo yayikulu ku dziko la America ndiyo kuti Iran isiye kupanga zida za nyuklia. Koma nayo nduna yona nkhani zakunja dziko la Iran, a Abbas Arafachi, yati ikufunitsitsa kuti dziko la Iran likhale ndi ufulu ochita zinthu mopanda kuumirizidwa, komanso kuti mwazina dziko la America lichotse mfundo zachuma zokhwima zomwe linayika mdziko la Iran. Zokambiranazi zikuza pambuyo pa mgwirizano wa maiko akuti aleke kuchita nkhondo kwa sabata ziwiri ndipo m'malo mwake apeze njira zoti. Pomaliza nkhanizi nayenso mitu yake. President Mutharika watsindika kuti boma lake likuchita chilichonse chotheka kuti miyoyo ya Malawi ikhale yabwino. Dziko la Malawi lapempha maiko a mu Africa kuti adzikhala ndi mfundo zimene zingathandize kumanga maiko awo osati kugawanitsa wanthu. Ndipo mu nkhani za masewero, boma lati lipitirira kuthandiza kukweza ntchito za masewero osiyanasiyana mdziko muno. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Mike Mlongoti, tikufunirani mawa opambana.